2 aña pasá Elmar a organisá e promé seshon ku e instaladornan di koriente i segun teknologia ta sigui avansá, sigui desaroyá i ta sigui inová, wèl NV Elmar tin un departamento spesial ku ta atendé ku e instaladornan di koriente pa garantisá ku nan ta sigui e prosesonan di instalashon manera mester ta, ku ta fasilitá e trabou ora di keur sistemanan di koriente. Aki mester tene kuenta ku e sistemanan konvenshonal komo tambe esunnan moderno manera ta e sistemanan solar. Wel, manera bo mester wak, nos tin un sala full house. Elmar a hasi un presentashon pa tur su instalateurnan. Nos ta rekonosé ku e instalateurnan ta hopi importante pa nos. Ta importante pa nos duna informashon korekto pa e instalateurnan sa kiko nan mester hasi pa ora nan komuniká ku nan klientenan. Pasobra after all ta e kliente ku ta esun ku mester benefisiá di tur loke nos ta hasi. Pero e relashon entre Elmar i instalateurnan ta importante pa e instalateurnan mes tambe duna e informashon na e klientenan. Nos ta rekonosé ku un seshon asina no ta solamente un biaha pa aña, pasobra bo ta wak e nesesidat pa tin un relashon mas estrecho ku otro, no solamente ora nan bin ofisina. E teknologia ta moviendo rápidamente, bo ta haña hopi beyes ku nan sa kisas mas ku nos i nos mester keda up to date tambe. I nos tin un departamento bon ekipá ku nan knowledge i mi ta kere ku ta bon tambe pa nan por duna e informashon aki na nos instalatornan ku eventualmente mester duna nos klientenan. For di aña 2012 práktikamente nos ta bin ku nos policynan nobo na Elmar di Solar i ta importante pa kada aña evaluá kon e policy ta i duna informashon wasi tur hende ta komprondé lo korekto pa asina fasilitá e proseso tambe di solar i e proseso di keuring pa e personanan ku ta kier instalá e sistema solar na nan kas. E aanvraagnan pa solar ta kresiendo na Aruba. Si nos por kompará nos mee na aña 2012 tabatin solamente 18 sistema ku a wòrdu pidí durante e aña pa keur. Pero ya aña 2015 nos por mira ku ta 68 sistema i nos ta mirando aña 2016 ta mas ainda. Nos ta tin kinan kasi 70 hende. Nos ta ègt esaki ta nos ta hopi kontento. Nos ta haña un anochi hopi positivo.